I should share my opinion about this topic. Topic in a sense, tabuk je ADC ni chakri tlangmani, abono twino ang bo saya tongmaliya. Ang obono nugwi puila khe kha khamkha, ang bwkha belai nangjakkha. Kha khamani bwkha nangjakmani karon khe obo hai, chini borok buini dopha bai thokokjago hwnwi salainai, buini dophano bisas chaya, thik khe abo jotono accepted. Buini dophano hamjakya, kubunni dopha bai twi duljakna muchungya, a point no narwgwi tini ADC haphango thanai 5 bochoro chini bosongni, chini dophani borokno no achuk rwkhana bwle jotono vote rwi. Even daklaini 2026 ni ADC election o bo o borokno achuk phikhana bwle hana hai. Tini bongni shopot grohon. Obak nango. Chini borok o bubagrani mung kaisa bai thwi si mano ang nukha. O bubagrani mung kaisa bai borok chayano bo khomota achukna bagwi gosi nakha. Suddu o bubagrani mung kaisano naisigwi nai. Ang obo bo sama khnakha je bubagrani mung bai bo ang thon than ban bachari kha khe chwng bono vote rw hwnwi. Hwnkhe o tini chair o achuknairokno ang mwnna se muchung sio. Je nong proti o lukurokni kunu bisas se kwrwi. Nongni proti lukurokni kunu ang abtwi hai poito se nukliya. Ekmatro bongni poito bubagrani sakao. Hwnkhe o bubagrano tei bwswk norok phunugwi bini mungno use khainai, norok tei samung chaya, raida chaya twi khe samung khaina tongkho. Tabuk chini generation, mane youth generation kok sai tongo ang. Chini youth generation ni tamo tong imang, tamo tong lama sadi ano. Norok tini je khoroksa khoroksa khomota eba khe o power ni kok salaio, chini dophani bagwi samung khainai, kok kotor kotor, kok khwnatok, kok kaham kaham no. Norok tamo khai mannai? Tabuk o je chakri tlangmani 120 jona, borok to nischoi khusi wngkha na. Ao, chakri mano khe to khusi wngna kok. Kintu what about others? Tini jodi khoroksa sikla ba sikli o interview o achugwi tikiliya hwnkhe bongni bwkhao kaisa borok bujugwi mankha je ang achukmani ang tikiliya, ang interview o tikiliya. Obo ani failure hinwi borok uansuk nakhamo. Kintu tini je jagao administration se kunu proper step naliya ba legal way twi khe abo recruit khailiya hwnkhe oboni dos sabo nana kwlai? Obo khe tini public saimaya wngmani public ni da dos? Tini norok khomotao achugwi tongnairok abo je khe awai wngna tongmani abo hai khe awai khailiya. Transparency kwrwi wngkha. Are, tini norok o chair o achukna nai tongmani ba agi je achukmani, o borokrokno nongno vote rwui nongno chini bagwi da mungsa swk samung tangno hwnnai biswas khai rwmani bubagrani mwkhang naisigwi. Kintu norok na o sikla siklirokni na o chini Tiprasarokni bwkha tei biswasno narwkha na bubagrani mwkhang narwkha. Norok jephuru phano chaya khaikha bubagrani mane kok thaisa baino norok yogwi thangkha. Bubagra nongno bachi rwphaikha. Ao bubagra kha gwnang, bini uansukmung teisa juda ba. Nongni sakao da kunu ekta osubida phaino hwnwi bubagra sob som phainai nongni safeguard wngphaikha. Kintu nok bubagrano khada khairok uansukgwi naila. Bubagra nongni bagwi nai bo bwswk pressure o tongna, nongni protekta chayano kholopna bagwi nai bo bwswk tension o tongna. Ang kha khao bubagrani sak hamya wngmani maximum norok hai corrupted, norok hai lama chaya, samung chaya khainai borokni bagwino bini sori teibo hamya wngkhna. Ang abo se uansugo tabuk khe. Karon as a human being, chini thani obo uansuknani khomta tongna nangnai je bubo cha, bubo chaya, bubo kaham, bubo hamya. Bubagra, bubagra, bubagra. Are o borok saisa wng tai bwswk khaisina bo nong bagwi. Norok khe sal phaikheno corruption, sal phaikheno kaisa kaisa scam, kaisa samung chaya, bhul samung. Nongni obo joto kholomdagwi khe bubagra phai sapai kheno jotono thik wng thango. Fine. Kintu ang sao joto youth Gen Z rokno, norok tai buphuru sisa sinai. Bubagra tini nongno live video phainai, nongno chubachu pondo sankha. Bwskango bahai khe bono chubana nang. That's great. But nongni tamo responsibilities tong? Norok uansugwi naidi, tabuk bubagra obo hai samani, abo mane poriskar je oro tabuk je khomota achuknai rok ba age je achugwi thangnai rok, borokni uporo bubagrani biswas kwrwi, aboni bagwino tabuk Gen Z rokno agogwi phaisidi hinwi bubagra ma koikha mani kok si. Mane bubagra bo saichung tai abo handle khai maliya. Au, maya bo wngna kokno bo saichung tai bwswk khai sina ba. Tabuk tei kaisa topic ni kok salaiano. Chwng buini borokno, chwngno thokaio, chwngno sin manthai rwya, takhuk song. Ang Gen Z rok taisa sai tong phiro. Tabuk o thokainai rok le sabo ba? Obo khe buini borok? Obo khe bui chongwi rohormani borok? Obo norok chongmani borok. Obo joto Tiprasa rok chongwi rohormani borok. Hwnkhe tabuk nokni borok se thokai sio hwnkhe borok thangwi hamnai? Tabuk to 5 bochor borok hana hai achuk phio nai. Norok mone khaio borok change wngnai? Ang uansugwi nai naikha hwnkhe chini borok mane thikno porikha hwnkhe ekta no aim sini tangwi saidaman, because chwng kwrwi nokni bigra no bisi hwnjakgo. Chwng je buma buphani kokno uansugwi nai naidi. O buma bupha o porimani kaisa no aim narwgo saidaman. Ani bwsa salsa le kaisa chakri manano hwnwi. Tangwi hwnka hwnkhe, chwng jehetu bigra, chwng remote area o no bisi tongkhugo. Chwng para amchai rogo, mane, aswk develop ya jaga rogo no tongma ba. Chwng business ni option narwkya aswk. Business khaina thangkhe ta kaisa capital bo nango. Hwnkhe se rang puisa bo aswk kwrwi, chwng proper jaga bo tongya. Aboni bagwi business ni mind o je optional phaimani, abo khub kom phaio. Aboni bagwi chwng job no priority rwo. O bekar, bekar khoroksani sakao je bwswk depression tong sai naman. O tini je corrupted neta rok, o je scam o involve tongnai rok, norok bo nischoi sai manna je khoroksa bekar hwnkhe bini sakao bwswk tension, bini sakao bwswk pressure, family pressure, career ni chinta, future ni chinta. O depression o tongkha hwnkhe o borok bo lama o thangwi man, nongni kunu idea da tongna? Tini o borok jodi depression o, bekar wngmani depression o kaisa samung hamya khaikha ba lama hamya o thangkha, abo sabo dayi? Norokni o twi dulma chaya, nong dayi aboni bagwi. Jodi o chwrai interview o tikiya hwnkhe bo sai sai chwng bujugwi mankhamu. Bini family, bini buma bupha bo aboni gosina khamja ani chwrai se thangwi tikiliya. Kintu bini manthaino jephuru norok officially saklaiya, chini dophani, chini chwrairokni bagwi jeta sep phaimani, rare sep phaio chini. A rare sepno jodi norok haikheno khogwi, huiwi, seplwi tlang thang hwnkhe, aswkni bara thokaimung kotor tei tamo tong sadi. Norok thikno nijini family ni bagwi khe uansukha, kintu je lukurok nokno vote rinai aro phano aswk rwkha, norok bongni kokno pogwi thangkha hwnkhe, o achukthaini tei o borokni je vote ri nokno kwplai khai rohormani, borokni tamo value tongsi? Khoroksa bekar chwraini logi logi bini buma buphani bo onek tension tong saidaman norok. Norok saimanna, haiphano norok abo feel khai maya, because norok abo nijini sako khiklai naiya. Bwsa bekar hwnkhe buma buphani bo thwi muktwi thangya. O borok, o chwrai sikla bekar hwnkhe bo ba bini future nuhuya wngna. Obono sa uansuknai. Je ADC hapang chaloknai borokno uansukna nangna bwle. At least o point to sai tongo ang. Chair, power, khomota, abo haino haino rwjakya. Ar bubagrani mung bai tei bwswk norok sak sakno katiwi tongsinai. O Gen Z rok norok bo sija sidi. Norok bo tabuk le nijini manthaini bagwi nai ang nukha. Ang onek bar no nukjak, jephuru chini Gen Z rok nijini bukhuk bai bo sajak, ang kwbangma post bo nukha, Jephuru no Gen Z rok khorang tisao kuno ekta manthaini bagwi, santhaini bagwi hingkha khe aphuru abo rwnani baddo wngo. Hinkhe mo tini je Gen Z rokni o chini sikla sikli rokni je manthai haikhe mane sekjakmani abo nokni bwkhao nangkha hinkhe norokbo protest o ongkhorna nango, because norok tabuk abo protest ni bagwi ongkhorya hinkhe swkango thokokjakma hai obo hai kheno bochor bochor thokokjagwi thangnai. Tabukni generation chwrairok educated, they are mature enough to handle all the situation. Borok chwng Nepal o nukha, Gen Z rok jebabe sichaman bagwi tini jotono change. Tini o 2026 ni je election bahaino Gen Z rok aswk khe active wngkha. Bongni logi je o bwrwi rok, chini dophani bwrwi rok, borok aswk active wngkha, aboni bagwi tini hana hai mane borokno sujuk riphika chair achuknani bagwi. Hinkhe tini ang o bwrwi rokno hwnna muchungo, ama hwnjaknai rokno, o bai, o moi, o toi, joto bwrwi rokno bo ang sana muchungo. Tini no, nini nokni bwsa o 120 jona o khopjakya wngmani illegal way twi borok recruit khaimani, bongni raida chaya twi khe chakri twlangmani dikhoro nokni bwkha saya da? Norok sekjakma hai ma tongya da? Norok norjakma hai ma tongya da? Norok thokaijakma hai ma tongya da? Nokni bwsa bwtwi sekjakma hai ma tongya da bongni odhikar no? Tabuk khe nok tangwi siring. Bwswk borok Facebook o phainai bwkhani kokno swilai tong. Facebook o achugwi bwkhani kokno sayawi norok nangman jaga se thangwi bachai sana nango. Tini borok sopot grohon khaikha. Khwna nokni bagwi tamo khainai? Norok abo thangwi swngnani nango. O je wngmani obono twino borok tamo khainai, norok abono twi lamao ongkhorna nango. Sima kokno sio, chama kokno chao, chayano khe chaya hwnwi against o bachana nango tabuk. Tei sal bwswk norokbo bubagrani saka tei silai kogwi lainai, bubagra khayani, bubagra, are bubagra khainai. Kintu bo nongno bo help sanjak ble na? Nongni khe kun responsibility kwrwi nijini uporo? Ang Gen Z rokno support khaio. Jotono saimano chini dopha khairokma singcha bui bai thwngjak hai thwngjak hwnkhe tabuk thwngnairokni bagwi khe tangwi kebo kunu kok saya. Aswk intellectual kotor kotor Facebook o kok kaham kaham kok kotor kotor sanairok election jorao nukha ang. Bahut intellectual borok kok kaham kaham saka. Kintu nini dophani o chwrai sikla, o bwrwi siklirok thokaijakmano twini tangwi siring? Obo khe nongni mane acknowledgement o kwrwi na oro kunu kok saka hwnkhe norok o neta kotor kotor ni mokol hamya wngwi thangnai. Speech rwphuru, dialogue rwphuru, aphuru simi da muitu man je chini dophani bagwi sana nangano, chini dophani bagwi manna nangano. Tabuk bo jora bwle, omo khe sanani jora ya diba? Tabuk tangwi siring? Tini BJP ni MDCs rok sopot grohon boycott khai rikha. Tabuk ang kisa political kok sanai. Borok jodi tini wansukha, chwng election no aswk se seat man bwla, chwng ba haino power kwrwi thang siwano, sopot grohon na siwano hwnwi borok nai mankha mun. Tini chwng chen kha hwnwi nai, borok gosiwi nai, borok flow no thang mankha mun. Kintu o khorok bwrwi tongnai phano wngthwng. Chaya na chaya hwnwi sanani dom narwkma bagwi se tini o sopot grohon borok boycott khaio. Wansukna jang kok abo. Joto jaga politics phaiya. Chama chayo stand namani abo bo kaisa kok. Politics no khaina hwnkhe borok ba charjon phano tong chair o ta aswk. Borok ta aram se sopot grohon nawi nai tongwi mankha mo. And trust me, borok ni upor kun pressure bo tongla khamun. Kintu politics baire bo kichu tongo hinwi nai. A support no phunukna thangwi se tini o jaga o. Tini oro Gen Z ni simi kok saya ang. O buma hanjaknai rok bo bong bwsa rok je odhikar sekjakmani nongni bwkhao phaiya da o kok rok. Vote rwphuru norok bo o equally no utsaho twi nai o corrupted borok rok no norok vote rwkha. Ani o kokno khwnai ang saimano baksa borok bwkha mane chajakya wngnai, ani kokno khwnatokjakya wngnai, khwnatokjakya wng phano I don't mind. Because mo democracy, oro ani sanani odhikar tongo, norokbo sana muchungkhe sai mano. Kintu keboni odhikar no haikhe segwi nakha hwnkhe le ang simiya, jotono sanai. Tini hoito ang sao, kebo kebo post khainai, kebo comment o, kintu wansugwi nai nai di. Nongno vote rwnai rokno tini o khorangno tisai tongo. To ang tini, to ang bo ani opinion narwgwi no o video no khaikha. Je norok dophani kokno bwskango narwgwi election o bachakha, chair o achukkha, thanai bo norokno, tak bo norokno. Nothing is changed. Thokaimani sabno thokaiba. Norok thokaimani sabno thokaikha. O chini Tipra bosongni sikla siklino thokaikha. Abo se muddani kok. Swkango bo thokaikha. Waisa khe question paper leak wngwi nai, aboni bo chini borok kuno protibad khailiya. Tamo wngwi tongmaikha? Chaya no chaya nugwi tongwi sino no chini borok protibad khaiya. Aboni swkang bo waisa hai wngjak. Interview koloma khe line bacharwi aswk satungo hajar hajar borokno interview hwnwi bacharwi bong thani fee nawi nai, na interview nakha na bongni fee kiphilwi rikha. 90 lakhs calculate khainai mani 90 lakhs rang. Bong fund o abo wngkha, joma wngkha, borokni fee nawi no, 300K fee nawi no. Biyang thangkha, chini borok abono twi tang protest khaiya. Politically sisana nangkha chini borok bo. Gen Z rokno ang request khaio, sisa siri tabuk le norok. Jodi no buini country no nainai norok Gen Z rok tabuk sisajak hwnka hinkhe norokni manthai sekjakmani nobo norokni chongjakni borok thani se sanna bwle. Buini dophani thani to sanna ya na bwle. Norokni chongjakni borokni thani se sanjaknai hinkhe norok santhai kwlaio. Aswkno.